sajo ka Tuhan. Patang punlah habis tadi malam. Kok mama duka mama, ndak mungkin kah didengarkan. Tahan sajalah sayang, sakinan kita rasakan. Kandung belahan badan, sakit senang sarahkan sajo ka Tuhan.
Sabui bana banto baroyo ganang ayenyo tarusan kamang pai basa mo iyo batam basero mendaki ke bukit baka menurun kalua gadang pai basa mo iyo batam basero mendaki ke bukit baka menurun kalua gadang. Ndak tahan hati ndak tahan nak pai raun kakamang ndak lape dari ingatan siang jo malam tak bayang. Oh ayah rentala oto capeklah bawa kamiku biarlah kami nantikan bilo ayah pirai karajo. Halo Sobat Trip, nah ikon nanti usabui tadi bosonyo di sekolah Tugu PDRI Pemerintah Daerah Republik Indonesia dipimpin oleh Syafruddin Prawira Negara. Di saat itu pemerintahan pusat Soekarno, Hatta, Gus Salim, Sahrir dan lain-lain ditangkap oleh Belanda. Pemerintah tidak boleh kosong, untuk itu dikirimkan surat atau melalui telegram oleh pusat ke Payakumbuh, tepatnya di Koto Tinggi, Gunung Ameh, yang ada di Kabupaten Purwakarta ini. Dan intinya adalah kita sebagai generasi muda, generasi milenial ataupun generasi selanjutnya harus mempelajari sejarah kembali, karena dari sejarah kita tahu jati diri. Jadi untuk Sobat Trip, Busan ada Trip Cinto, jangan lupa mainkan Tugu PDRI di Koto Tinggi, Kecamatan Gunung Ameh, Kabupaten Purwakarta, Payakumbuh.